Criw o fets ydy'r pedwar yma a bydden nhw'n cystadlu yn erbyn ei gilydd am yr hawl I wneud des arbennig. Bydd pob un yn cael cliw bach o'r sialens dan sylw cyn dechrau, ac yn ei tro bydd rhaid iddyn nhw rhoi pris I ni, sef y swm o arian fydden nhw'n fodlon ei gymeryd am wneud y de. Ond dim mwy na £100 boys, ni ddim yn filioners. Y person ar pris isa I bob un fydd yn derbyn y contract ac yn cael y swm hwnnw yn ei boced mewn cash. Yr union fel quote gan filder dodgy. Felly am y tro ola, yr un sef o stumog gwanna, swn i'n deud Craig, dwi'n meddwl. Bydd Ilan, definitely, fydd fyny am y der. Na I literally just neud rhywbeth. Mae fe'n amser, sy'n angen gwaith dim o temptation yn ei wneud dim byd. Jyst bach o arian. Dawnio bach gymaint sy'n mae'n gallu yfad mwy am y gallu. A just bita hefyd. Bita wbath yn rhywle fi. Mae'n mynd yn niwsans. Swn i'n deud Craig, ie. Mae o hyd yn dy wyneb di. Mae'n gallu mynd yn reit annoying weithiau. Twli tantrums pan sy'n gwneud beth mae eisiau. Mae jyst yn real lad. Game plan. I trio nocio Ilan a'i ego off top y castell. Mae jyst yn bach o hwyl ni. So, da ni jyst yn gorfod mynd yn wirion a jyst wneud llawer o des. y de olaf i'r boes derbyn fydd MIAW. Bydd hyn unna'n swnio'n beryglus iawn, neu just yn cute, dibynnu ar eich oedran chi. Miaw, oce. Dwi'n mynd i drugs de, so dwi'n mynd twtio peth stwff yna. So mae hwnna fel, oce, that's a... no. Paid y deirio fi wneud chwaith. Bol, beth ni efo cath yma. Os fysa hwnna rhywbeth I nefo drug, sy'r pris yn reit uchel, ond dwi jyst yn gobeithio, dwi ddim ond. Dwi'n meddwl yn cath o be, jyst swn i'n well ci na cath. Ond beth fydd cynnig pawb I wneud y der yma? Dwi'n dweud 35 pint yn union I wneud miaw. 44 pint. Miaw. Swn i'n meddwl bod Ilan I fyny am wbath a mae Ilan reit random, so dim ond fosa fyny am wbath o. Y pris am miaw ydy 30. Dwi'n gael adar un os mae'n rhaid fi'n neud efo, neu ie. Swn isio 40 am miaw. Cyn ffindio mas yn iawn, amser trafod beth all y de fod. Miaw. Dim iawn dychmyg dion. Gobeithio ta ddim siafod I bron arall. Dwi'n cael ffaith jyst yn mysgu. Da ni barod. Ie, gwana. Cael amdani. Y der tro yma ydy bita pouch o fwyd cath fresh. Ond pwy fydd yn mewion yr holl ffordd i'r banc? That's not bad. Na. Some bitter bwyd car. Ie. Smell ti hwnna, dio? Swn i'n meindio wneud hynna. Swnio'n addawol iawn. Dwi ddim yn neud o. Beth os di pawb yn gorau neud o, da ni i gyd I roi 40 quid math o beth. Sa chdi'n neud o wedyn? Ond dyw hynny ddim yn y rheolau, boes. Di'r option? Gynafiach. Na. This is usually... Cig, da basically. Let's see. Person sy'n neud hwn ydy... Ilan. Am 30 quid? 30 quid. Ah, shit. Dim ond 14 pint yn gwahanu'r pedwar tro hyn a neb yn cynnig pris isel. Mae rhaid bod nhw'n nabod ni bellach. Wedi dweud hynny, Ilan sy'n cael y pleser. To. Nath o'n neud y chilies, dwi'n meddwl neith o'n bita bwyd cath fe. Mae boi'n afiach. Ma' hynna digon teg. A mae'n neud rhywbeth am bres, so... Mae'n deud paten efo. Bach o dost. Jobs are good. Just a thoughts on it, ydy da. Ie. Bod na O, mam ni drewi. Ie. Cofio brwsio dy danodd wedyn dweud o. Just rhag ofn. Just in case, da chi. Diolch. Be di'r tactic iawn? Os dim eisiau tactics, mae Craig wedi sôn byddai ffrind yn bwyta unrhyw beth. Candlelight bach a... At least beef. 4% beef yna fo. Fydda I weith. O, mae hwnna'n afiach. Mae hwnna'n afiach. I chi gytre sy'n meddwl bita bwyd cath, dylech chi wybod bod traces o salmonella mewn rhai. Ti eisiau fi wneud o? 30 quid? Hwnna'n edrych yn afiach ni. Sa'r slime a'r hogle. Bring it on, lad. Really, Craig? Lad, dwi am symud o I ti. Mae'n edrych fel mae Ilan fydd yn Jibio-Dêrs tro hyn am unwaith. Unwaith ti'n dechrau, ti'n methu stopio.
Am 35 punt felly tro Craig. Ei, jyst meddwl, hwnna di Angel Delight ti oedd yn dod y cachu am. Dim cweith gymaint o lad nawr, wyt ti? Paid a tri, ti am... O, mae'n iawn, actually. Well na bwyd canteen, mae'n siŵr. So hwnna'n edrych yn sych. Ond mae gweld Craig yn Jibio-Dêrs wedi gwneud i Ilan ail feddwl a mynd am yr arian fel dyn go iawn. Oh, na falle ddim. Ac am y tro cyntaf, dos yr un o'r boys yn llwyddo i orffen y dasg. Rhacs Jibio-Dêrs go iawn. Hwna'n uffernol. Ysgwb hwnna? Na, Ei, fe sy'n dan? Mate, dwi'n mynd i bygro. Mae hwnna'n lot mwy anodd na be. Mae'n edrych just bwyd cat ymwyl. Ond mae'r texture tast a hogle fyd. Mae'r hogle just fel, mae'n rhywbeth mynd off. Overpowering, oedd e? Dwi yn reit siomedig, enwedig i ddweud a hwnna'n 30 punt i fi. Allan o pawb swn i'n apos swn i'n meddwl sa Ilan yn gallu neud. Dwi wedi arfer efo student food a stuff, ond mae hwnna di'r beth gweitha. Uffernol.